Stîlek bi taybet bi min e. Yani îro ez xwe dibînim ez Kurd im. Ez yani her kes min nas dike ez bi ti partiya nehatime girêdan. Ich heiße Sherif Omari. Ich bin Kurde und wurde in Kamischli in Syrien geboren. Vor sieben Jahren begann ich zu singen. Ich bin Philosophiestudent an der Universität in Aleppo. Magister Sinê Taniyê bil Heleb. We want to open the borders. Open! Open! The borders! Ωστόσο, με μία μικρή έρευνα διαπιστώνουμε ότι ο Σερίφ έζησε χρόνια δόξας στην πατρίδα του την Συρία, πολύ πριν βρεθεί στην Ελλάδα. Κούρδος στην καταγωγή, υπήρξε διάσημος τραγουδιστής της hip-hop σκηνής. Bet folklorê me. Bîne bêgo kes alî min bike va min ev tişt kir. Hip hopa Kurdî nav xelkê de min bela kir. Omerî stranên xwe dûrî folklora Kurdî nabîne û dibêje hin stranên xwe ji folklorê wergirtine. هو مغني راب كردي سوري من مدينة القامشلي وهو أول من غنى بالراب وأدخل أنماط وموسيقى جديدة على الفن الكردي بشكل خاص وفن السوري بشكل عام. شريف أومري ذاك الصوت الذي يعشقه الملايين وخصوصي أغنية ماتموزيلا. قلت انه انا ما فيني اطلع من بلدي. كان انا مهدد باي لحظه اني انقتل، مهدد باي لحظه اني فوت. شريفو واوي غريبم غريبم دورم شقا. قال لك ملوك دينا من التعذيب ويكت يقوت يسر دينا غريبي مرنا هدي زماني عربي ويلي لبنر ليلي خو بدن علي از نماتي ترسم جقام تشاو جلي داني خبري واني بيس من خبر دا ميداني اجي طارا غربي ما اجيراني زكي ما زكي شارعي كشتن برامي تخن زنداني هي لا شارعي صفر نه نه يك حفسدو دو تشماو لو كرلو قال لك هاتن قرتن قال لك هاتن كشتن لو قال لك Peywan her sibeh li malê pevçûn dikir. Firaxê malê dişkenan dû ba kesî nedikir. Peywan mala xwe di nav xelkê dikêm dikir. Klîpa Şerîf Omerî bi navê Keça Kurda ye, stran ya nû nû belav kiriye lê ew bi Kurdî ye lê destpêka wê de bi gotinê Erebî dest bi guftûgoya xwe dike Şerîfo vê carê bi staylekî nû klîpa xwe ya Ewropa Keça Kurda belav kir wî di vê klîpê de hewl daye ku gelek zimanan têkel bike cudahiyê nexe nav vê klîpa xwe de. ليك الشباب عم بيكبروا بالحلول عم بيفكروا تناقض عم بتزيد القتلى وعم بتزيد الاعتقالات الشعب ما رح يتراجع مصر على الحرية. شو ما حد هاي هاي.